Volkan D idaresindeki otomobil trafikte beklediği sırada motor kısmında alev aldı. Kısa sürede büyüyen yangın tüm aracı sararken önce yolcu ardından sürücü demir araçtan çıkarak alevlerden kurtuldu. Yangın sırasında araçta patlama yaşandı. Çevrede bulunan vatandaşlar yangına müdahale etmek için seferber oldu. Yol kenarında bir konaktan yangın tüpüyle çıkan görevli alevleri söndürmeye çalıştı. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri çevrede güvenlik önlemi aldı. Kısa sürede bölgeye ulaşan itfaiye ekipleri alev yanan otomobile müdahale ederek yangını kontrol altına aldı. Yangın sonrası otomobil kullanılmaz hale gelirken olayda şans eseri ölen ya da yaralanan olmadı. Yangının çıkış anı çevrede bir konağın güvenlik kamerası tarafından kaydedildi.